Namo Buddhaya. Bego pollen Triratno, Buddho, Dhormo aro Sangho naman aro gunan soron gurinei, mada longene, ju ju janene, mui sroddhaban dayok dayikana udu ekkan diyen hoda hobatte jangor. Sroddhaban dayok dayika, ecche mui toma idu na nirbano hoda hobatte eccho, na sorgo hoda hobatte eccho. Ecche mui amar Chakma somajjo bepare diyen ekkan hoda hobatte mon jai. Je somajjot bana tumi no ago, je somajjo impact-an bana tomar no porer. Tomar je somajjo, je poristiti ikkunu Chakma Arunachalor, especially Arunachalor Chakma somajjo, jenekke dhoronor ikkunu poristiti dega jar, enekke gurine judi suli gelegoi, dega jatte Chakma jatto aro somajjo ebong ki identity an pojjono khatrat ei jebogoi. Senotte somajjor bobissoy sidigan gurine mui ecche ei message-an short video bo maddhomedi parsar guribar sang toma idu. Sroddhaban dayok dayika, Buddho nije te hoye, jeni dol poribesh, jeni gom, sigana adopt gorana hono bul noi, hono bojongo noi. Amonor judi no tele, poriyettun sombol magana otoba poriyettun sigana, siyen hono bojong noi. Ecche sroddhaban dayok dayika, ama Chakma somajor leader-une somajjore, pada pada somajjore silade silade oran oyon. Ecche hodok silebak, hodok chesta guribak dol guribatte. Te ikke somoy ecche, sudu bhantebor kortobbo noi dayokkun ba somajjo thik guribar, sudu leader-unoro kortobbo noi somajjo thik guribar. Ikkine somoy ecche, bhante sromon, dayok dayika, leader, bekkun ek onei oi, ekbhabe ekkan somajor je dhoronor direction-odi jar ama somajjo, sibe gom direction-odi nejebar, bodolebar, mili juli ham guribar somoy ecche. Bottoman dega jatte sudu somajjo noi, dhormogan pojjono ikkunu khatrat onei age. Hoyek bojore, 30 bojor holeyo bej hojebo na hijeni. Dega jatte Buddho sasonan, Chakmar Buddho dhormoan Chakma somajottun jadi lugi jebogoi, senekke dhoronor dega jar. Je dhoronor bhante sromon hiyongot hom dega jar, mondir sele jakko jakko ekkan adamot pachan sogan mondir, bhante sromon sele ikko dibe, mondir sele hali hali. Enekke dhoronor poribechchani, enekke dhoronor amar somajo moddhe sinnoani de dai. Mone gora jar aro 10-30 bojor poredi Chakma somajot moddhe bhante ikko, sromon ikko, ranga habor ikko de pade hub hosto obo. Ecche dhormogan aro somajjo siyen side gurine ecche mui toma idu ekkan badi guri message-oi elungi. Aja gorong ei hodagan tumi gobir guri babiba. Chakmaunor khomota nei, siyen noi. Chakmaunor dhon sompotti nei, siyeno noi. Ama Chakmaunor khomota age, bol age, dhon age, jon age, bekkani age. Kintu ui etto dokke gom hamot lage no janir. Ettor hi komi, totabiyo manuchor ar nokor oye. Hitte tar shoktigan gom hamot lage no arette. Kale danan ejo dole guri sini no arir. Te sroddhaban dayok dayika, agore sele ama Chakma somajjot onek digedi bohut je unnoto oye. Tumi so agedi honobar suno no jai, sona sabek dan gocchon bilene. E pollabot suno gelo. Aro hoyek dine bodoi ami sunibong, diamond-or sabek dan gocchon gurinei. Senotte ama Chakma somajcho manuchchune sroddha diyo hono uno dega no jai. Dhormoan protiyo onek jothesto sroddha age. Artigodi, ecche sikkedi, tenga pojedi bekkanidi agore sele bohut poriborton oye. Kintu ekkan homi matro ama somajjot dega jai. Mo dristidi degonge olode je bolani age, je shoktiani age, je khomotani age, ami gom jagat proyog no gurir, gom jagat ami bebohar no gurir. Se godiye ama somajcho eto advance ok na palle, eto unnoto ok na, kintu je goro dokke, judi foundation-an doro noi, je lok dokke. Thik senokke sroddhaban dayok dayika, ikkunu kale danan ami iye hi buji, ittun bej dole bujona dorkar, siyen mone gurinei kale danor sombonde mui ekkan diyen hoda hobatte hobar mone hor. Kale dan mane hi? Lagede jinissan dan dena, jar jen lager, jar jen dorkar se jinissan dorkar dena ane kale dan bilene Buddho hoye. Mor judi duri lo mor sabek agon, ikko sabek theta judi more judi sona sabek do, mor lagette onno bostro ei jinissani, ecche mor lage duri lo dhormo boi lager, idu boi toi no pai. Ecche mor haddo lager, ei poranan bajebatte ja hotte gyan ayotto guri parong para, dhyan sadhona guri parong para. Ei lagede jinissani mor jiyen lager, mor nittan sene se, mor iyegan sene se tumi judi di paro, tahole sen kale dan hobode. Ei senore hoide kale dan. Mor je jinissan no lager, siyen dan dile, ubudo guri tumi judi more sona sabek dan do, mor bodoi sonanor proti ekkena sitto ekkena bicholito oi pare, karon mui orohot no ong. Ba mui judi orohot no ong, orohot no ole je hono muhutte mo monan ole boduliyo pare. Senotte ikko bhikkhu sromonor hono amar sona rubo iyeni hono amatte mullohin, amar hono mullo nei. Amar lagede jinissani sari prottoi, jini loi ami baji, jini amar bajibatte lage dhormo gyanan, sini pele joresto. Senotte ami kale danan ami no sinona gudige ama somajcho bek picchendi puri age. Se je bolani age, sini judi ami somajchotte sokol kollanotte babi, aro uboi age do sagor. Te tumi nije babi so. Judiyo ba ekkuno ama Chakma somajot school, bibinno dhoronor iye theleyo, seni hi, se school-ani hi ama somajchore seba gorette? Ikkunu se school-aniyo business dokke oi jiyegoi, school nidi noi age. Kintu honobar bodanguno dokke, Tibetianano dokke gurinei honna honobar sinte gocche. Tara do Tibetianoni senekke gurinei, hi gurinei saladon do mui dole guri hoi nw parong. Jeni saladon hintu hobar nei gurinei 10-12 bojor sinte guri guri saladon mui mone gorong. Tara school-anit je dhoronor mondir age, je dhoronor school age, se school-anit tara nijosso jado pogun ragan, siyot lega sigan, tara nijosso bhasha sigan, dhormo hoda sigan, dhormoano barer, nijor jado je identity bajebatte je lega okkorani age, siniyo duri ragadon tara. Je sromonno habor pelanar por ikko dol citizen ijebe, dol nagorik ijebe habor pele ulayo te dol manuj ikko der se school-ane. Sa, amonor no tele manjottun siganan hono bojong noi. Amiyo judi senek gurinei babi pattong, mui hobar sange olode, je tengaun ami je bolani age, se bolani enekke iyot lagedong, je bolani loi manye hajar hajar punyo pebak, hajar hajar upogar obo. Mui hobar sange olode se bolani, se sroddhani, sona sabek, ecche diamond-or sabek, seni iye no gurinei judi gom 10 bojor, 20 bojoro ama somajcho hi obo goi, hon direction-odi jar, henekkuri bodolebong ama somajcho direction-an, seni judi sinte guri urai hono ekkan initiative lo jedo, plan lo jedo, ecche leader-e, bhante, sromone, je dhormoan khatrat puri jalloi, somajcho khatrat puri jiyegoi, dhormoan bilupto obar oye, sikkegan, amar nijo identity bilupto obar oi jiyegoi. Te tara dokke gurinei judi school saledon, jini nahi free sikke ba free no one hi obo? Ekkena onyo school-ot orane hom gurinei ekka koi just mane senik guri jittur pare upogar senik guri ekko sinte honobar guri pattong bekkune milinei. Jiyot nahi ama bhasan sigebong, jiyot nahi ama dhormogano sigebong, sikke plus aro general education sigebong, enekke gurinei. At least Christian-unottun hoyekkani sigibar age. Mission school tara jenik guri mission saladon. Ecche Christian school-ani so, ene do sinit admission lon jara hostel-ot jon, se hostel-o gurogunore hi goron tumi seyo? Honobar bere seyo goni? Tara belle ole tara Jisu Christian-o iye tara sigan, Jisu iye prayer tara bibinno dhoronor are are heje heje habi don, senekke gurinei. Senotte do ama Changma somajottun hoyekko hostelot lega senekke iye lega sigode sigode Christian-o iye adoption goron, hoyekkani senekke convert odon, senekkeyo dega jar. Ama Changma somajottun hoyekko manuj arer senotte Christian odon. Te seni ona karonan hi ekkan ekkan reason age. Ami bodoi nijor Changma somajo odhikaranitte larai gotte gotte ei bisoy dhyan dibar huri pelleyoi. Senotte ecche mor video bananan uddesho olode ama somajjot identity no thele malene, ecche iyeni no thele malene, tumi ami baji thanar onorthok, ikko jat ijebe, ikko iye ijebe. Baji ragebatte ei ugure ham gorana dorkar, sangadik proyojon oye. Iyeni ekjono ham noi. Bhikkhu, sramon, dayok, leader bekkune milinei ei bepare egota oi ai sinte gorana dorkar. Pora likha sikkito, mor jittur buddhiye hade mui je babong, sadharon gyan do mui je iye gorongor, toma idu mor babonagan tomare iye gorong, aja gorong buji paror mui hi hobar sangor. Manjottun hoyekkani sigana dorkar, manjo somajcho hingurinei ag barer, hi karone barer, te tara hi gotton, te ama somajcho dol obatte hi gora puribo, enekke iyanot dole sinte guri urai dole guri hono amar ikkunu initiative loide manuj lagette. Hono ikko step loye iye nei. Te ikkunu ole angi ase, pangi nai, buddhi ase, shokti nai. Ui badoibo hodo monot udi. Buddhi theleyo shokti nei, senotte ekjone no pare iyeni. Bekkune milinei egottor oi aiyo. Iyen sinte gorana dorkar, somajcho baji jar loi. Din din somajchot nitto derak heye, hani heye, iye nam suno jar ama somajchot. Jiune nahi goda Chakma somajchore bodnam, bodnam obogoi enik gurinei ole marone. Ecche bibinno dhoronor durnam, hoyek bojore henikke durnam suri puribo enik guri babi so. Ama somajcho judi ikkunu iye sigebar no sei, ama somajcho side ikkunu judi no guri, ikkunu ama hai hure manuchchuneyo, iye, onyo tribes-uneyo amare odhikar dibatte hitte doradon. Karon ama jattore doradonde olode ama jattore helle porsu hobak, tumi murder, tumi drug heye, tumi hani heye, toma jatto thik noi, ecche judi odhikar dong, helle tumi amare ugure raj peleba, heba iyen ubon guriba, tomare dor gore para, ama jatto ugure bichchechan hom ei jiyegoi. Karonano onek reason age, sele tumiyo degor. Senotte ikkunu, senotte ama leader-une hitte fail odon, ama somajjore yuri ragebar. Hitte rage no patton, iyeni ekkan ekkan. Senotte somajjot iyen olode toro duj, moro duj, bekkunor duje somajjo borbad oi. Senotte hoyekkani accept gora puribo, to duje mo duje somajjo borbad or hole male nayo. Te aja gorong bej video bo lamba or, judi geni guni bujuno manye mor iyegan sode oi. Ekkena onyo bojong monedi no babinei, dole gobir babe ek polla sinte goccho mo hodagani. Mui ei hodani hongotte, ei ekkena mono dukko no anyo, dayok dayika sona sabegor hoda ullek gocchong. Ajole iyen hono ekkan uddiccho loi tomare no hongor. Mane kale danan ami amar moddhe bujonan ejo no eje hinette mui se hodagan hobatte ecche elung. Ecche somajcho judi dol oi, sukkan ebode ha idu ebo, to iduyo ebo, mo iduyo ebo. Somajcho puri jatte ecche bana toma idu se aguno toppan no ejer. Tumi judi puri jo, se aguno toppan gorom bappan muiyo pang. Ecche muiyo judi iye ole, tumiyo se gorom bappan peba. Senotte somajchor ekjonor noi, bekkunor kortobbo, bekkune milinei gorana dorkar. Ade at bhikkhu sramon ho dor milinei ekdom collectively ikkon hono hin ekko dhoronor initiative lona dorkar. Ikkunu side gorede somoy, ikkunu judi no guri next generation atto 10 bojore, 20 bojore hi obogoi, Babi so. Ejo gunile pai bodoi, ejo gunile ecche hani heye, drug heye, sigun judi gunoj ejo pebe. Hoyek bojor, 8-10 bojor poredi gunile guni pure no ebe, songkya bari jebakkoi. Senotte je dhoronor somajcho iyet jar, je dhoronor iye jar, tomar amar bekkunor igunor amar darai jar ho puribo. Senotte ada ette ekjone bol loi no obo, bekkunor bol sombol lagibo. Aja gorong ei hodagani babiba, aro gobir bhabe sinte guriba, aro ei hodagani manjore sunibatteyo edare udore ei hodagani parsar guriba. Iyen aja raginei bekkunor suk mongol kamona guri dinei ama jatto, somajcho, dhormogan, ridi sudom bekkani ujjol ok. Amar moddhe hospana, egota, ei jinissani juru juru jadi madi ejok, ei kamonan gurinei bekkunor, tomar amar bekkunor pranir suk kamona, mongol kamona gurinei ei hodagan mui tur thum guri dibar sang. Sadhu, sadhu, sadhu.